Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki Wolnych Lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania Wolnych Lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl. Charles Baudelaire. Kwiaty zła. Tłumaczenie Antoni Lange, Adam Emski. Czyta Joanna Niemirska. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski. Franciscae meae laudes. Novis te cantabo hordis, o novelletum quod ludis in solitudine cordis. Esto sertis implicata, o femina delicata, per quem solvuntur peccata. Cum vitiorum tempestas turbabat omnes semitas, apparavisti deitas. Velut stella salutaris in naufragiis amaris suspendam cor tuis aris. Piscina plena virtutis, fons aeternae iuventutis, labris vocem redde mutis. Quod erat spurcum, cremasti, quod rudius, exaequasti, quod debile, confirmasti. In fame mea taberna, in nocte mea lucerna, recte me semper guberna. Adde nunc vires viribus, dulce balneum suavibus, unguentatum odoribus. Meos circa lumbos mica, a castitatis lorica aqua tincta seraphica. Patera gemmis corusca, panis sulsus, mollis esca, divinum vinum, Francisca.